Video izlerken arka taraftan bu tarz ses efektlerini duyuyorsunuz. Peki bu ses efektlerini nerede bulabilirsiniz? Hemen gösteriyorum. Tamam kardeşim. Bunun için telefonunuzdan tarayıcıya giriyorsunuz ve buraya myinstance.com yazıyorsunuz. Açılan site içerisinde gördüğünüz gibi birçok ses seçeneği bulunuyor. Bunlardan istediğinizin üstüne bir kere basıyorsunuz ve daha sonrasında alt taraftaki indirme butonuna basarak telefonunuza indirebiliyorsunuz. MP3 olarak ineceğinden dolayı isterseniz zil sesi olarak da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında dosyalardan video editlerken bu MP3'ü seçerek direkt olarak videolarınıza entegre edebiliyorsunuz. İşte popüler ses efektlerini bu site içerisinde bulabilirsiniz. Herhangi bir ücreti yok. Direkt olarak tıkla ve indir şekliyle kullanabiliyorsunuz. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.